Бүгүн Амма улууһугар 45 градус тымныы буолан, бастакыттан бэһис кылааска диэри үөрэммэтилэр. Улуустааҕы үөрэх салалтата күн аайы Амматааҕы метеостанцияны кытта быһаччы үлэлэһэн, сарсыарда аайы нэһилиэнньэҕэ күн-дьыл уларыйыытын биллэрэ олорор. Улуус үрдүнэн бүгүн 1475 үөрэнээччи, ол эбэтэр 98 кэмпилиэк кылааска үөрэх куйаар ситиминэн буолла. Санаттахха, оройуон бары оскуолаларыгар 45 градус тымныыга бастакыттан бэһискэ диэри, 48-ка ахсыс кылааска диэри, 5 градуска 11 кылааска диэри үөрэх тохтуурун туһунан улуус дьаһала тахсан турар. Сорох нэһилиэктэргэ 47, сорохторго 45 буолбутунан улууспут бүгүн 18 оскуолата барыта актированнай күннээн олороллор. Ол эрээри үөрэхпит ону тохтообот, биһи дистанционнай форманан оҕолорбутугар билиини хааччыйа олоробут. 1375 оҕо бүгүн үөрэммэтэ, маҥнайгыттан бэһискэ дылы. Уонна 98 класс комплект. Тоһорох нэһилиэктэрбитигэр метеостанция хуох нэһилиэктэригэр үс термометр турар. Ону то үс термометр орто көрдөрүүтүнэн нэһилиэккэ маннык температура буолла диэн бигэргэтэбит.